Абзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуеит адырраҭара «Иахьатәи ашкол» иагу иабзоу. Иахьа ҳтәыла ашколқәа зегьы рҿы игеит аҵыхәтәантәи аҵәҵәабжьы. Сынтәа ашкол иалгаз рхыԥхьаӡара 1100-ҩык иреиҳауп, урҭ рахь 12-ҩык ахьтәы медалла иалгеит. Ауаҩытәыҩса иԥсҭазаараҿы зегь раасҭа иссиру аамҭоуп ахәыҷра. Уи ҳанысит ҳарҭ зегьы. Иарбан гәалашәарақәоу иахьатәи аушьҭымҭацәа ашкол ирзыннажьуа? Насгьы гәҭакқәас ирымои раԥхьаҟа? Адырраҭара «Иахьатәи ашкол» иагу иабзоу иалахәуп аушьҭымҭацәа. Ишәсырдыруеит ҳасасцәа. Аҟәатәи актәи абжьаратә школ аушьҭымҭацәа: Нара Дбарԥҳа, Аида Бараҭелиаԥҳа, Ансоу Бармашьаа. Аҟәатәи 10-тәи ашьхарыуаа рышкол аушьҭымҭа Адилиа Лазԥҳа, Тҟәарчалтәи аҩбатәи аурыс школ аушьҭымҭа Лана Қриаԥҳа. Бзиала шәаабеит, ҳасасцәа, зегь раԥхьаӡагьы шәыдысныҳәалоит. Абар, ашкол шәалгеит. Макьана, хымԥада, аԥышәарақәа шәҭироуп шәаԥхьаҟа, аха уажәшьҭарнахыс ашкол шәалгеит ҳәа иԥхьаӡоуп. Нас ус анакәха, раԥхьатәи сызҵаара: иахьа дасу шәышколқәа рҿы имҩаԥысит аҵыхәтәантәи аҵәҵәабжьы. Абри ишԥамҩаԥыси, ҳзеиҭашәҳәарц сҭахуп, насгьы изеиԥшрааз, ишԥеиҿкааз шәара шәзыҳәан, ари шәгәалашәараҿы ишԥаанхои? Ишԥамҩаԥыси аҵыхәтәантәи аҵәҵәабжьы? Иахьа ҳашколқәа рҿы игеит аҵыхәтәантәи аҵәҵәабжьы ҳара ҳзы. Иахьа ҳара ҳзы ари ныҳәа дууп. Уажәшьҭа ҳара ҳанылоит иҿыцу амҩа, аԥсҭазаара ҿыц ахь шьаҿа еихаҳгоит. Аиашазы, ари аҵарашықәс егьырҭ аҵарашықәсқәа зынӡак иреиԥшӡамызт, даараӡа аамҭа ирлас ицеит. Иара абыржәы аҵыхәтәантәи аҵәҵәабжьы агара амш ҳаназааигәахоуп, иаҳа ианеилаҳкаа, уажәшьҭа ашкол ҳшалго. Иацҵа, Аида, ишԥамҩаԥыси иахьа аҵыхәтәантәи шәыҵәҵәабжьы ашкол аҿы? Ҳәарада, ари ныҳәатә цәаҳәа даараӡа илахҿыхын, аха убри аамҭазгьы хәыҷык игәыҭшьааган, ҳагьҵәыуеит ҳәа сҳәар ҟалоит. Ҳара ҳарҵаҩцәа ибзианы ирыдаҳныҳәалеит, ҳрыԥхьон еиуеиԥшым ажәеинраалақәа. Иара убас ҳатрадициақәа ишраԥу еиԥш имҩаԥаҳгеит, иаҳҳәап, аимцеишьыл аимдара, 10-тәи аклассқәа, уажәшьҭа ҳара ҳашьҭахь иаауа, убарҭ ирымаадеит амцеишьыл. Ҳашкол агәар аҿы иуаҳар улшон Аԥсны аҳәынҭқарратә агимн, ҳара ишьҭаҳхуан абираҟ, ҳрыԥхьон еиуеиԥшым ажәеинраалақәа. Уи ашьҭахь ҳара ҳшәаҳәон, ҳәарада, ҳкәашон, насгьы ҳныҳәатә цәаҳәа ҳхыркәшеит хәыҷык игәыҭшьаагоу ашәа «Ашкол» ала. Иацуҵои, Ансоу, уара? Шәара зегьы школк аҿы аҵара еицышәҵоит, шәеидтәалоуп шәызегьы. Ансоу, уара уцәаныррақәа зеиԥшраз? Ҳара ҳҵыхәтәантәи аҵәҵәа ныҳәак еиԥш имҩаԥаҳгеит, ҳәарада, уи иагьгәырӷьаран, иагьгәыҭшьааган, иҵәыуазгьы ыҟан, игәырӷьозгьы, аха ҳарԥылеит ушьҭа актәи аклассқәа. Иара убас абри иҿыцу шьаҿоуп, ҳаԥсҭазаара аҽаԥсахуеит ушьҭа. Ашкол аҵкысгьы иаҳагьы иуадаҩу аҵарахьы ҳаиасуеит. Убри азы ишьаҿа дууп ари. Последний звонок прошёл довольно интересно. На протяжении месяца мы готовились к нему. Нами был составлен довольно интересный сценарий, в составлении которого нам помогали учителя нашей школы, которые помогли составить довольно интересную программу. Она включает в себя песни, посвящённые нашим родителям, учителям, классному руководителю, первому учителю, слова благодарности родителям, учителям, танцы и многие другие интересные сценки. И хочу отметить, отличительной чертой нашей школы, традицией нашей школы является завершение последнего звонка пением гимна нашей школы «Прощай, прощай, родная, Ткварчельская вторая». Этот гимн был написан учителем нашей школы много лет назад, и уже на протяжении не одного года, каждый год последний звонок мы завершаем пением этого гимна. Аҵыхәтәантәи аҵәҵәабжьы амш ҳара ҳашкол аҿы имҩаԥысит даара аинтерес ацны, ҳагьшәаҳәеит, ҳагькәашеит, аха иахьатәи амш ҳара ҳзын иагьгәырӷьаран, иагьгәырԥшааган, избанзар ҳашьҭахьҟа иаанҳажьит 11 шықәса ҳаԥсҭазаара змадаз ҳашкол. Ибзианы ишәгәалашәоит ҳәа сгәы иаанагоит раԥхьаӡа ашкол ахь шәанымҩахыҵыз амш. Дышәгәалашәоит, хымԥада, раԥхьатәи шәырҵаҩы. Уи аӡәгьы дилаҩашьом, лара аӡәгьы диеиԥшӡам ҳәа, ус еиԥш ҳҳәоит зегьы. Ишԥашәгәалашәо абри раԥхьатәи амш ашкол ахь шәнеира, насгьы шәырҵаҩы, раԥхьатәи шәырҵаҩы дызусҭадаз лара, шәхаҿы дышԥаанхеи, иаҳҳәап, Адиля? 11 шықәса раԥхьа ашкол аҿы ҳанымҩахыҵ, даҳԥылеит раԥхьаӡатәи ҳарҵаҩы Ҳагәыш Раиса Рутан-ԥҳа. Уи дунахаангьы дысхашҭуам, избанзар иҳалалаӡеит иреиӷьыз аҟазшьақәа, иара убасгьы анык леиԥш дышәзыҟан. Ааи. Иацҵа, Ансоу, уара урҵаҩы дызусҭада, раԥхьатәи урҵаҩы? Сара саԥхьатәи сырҵаҩы Нона Делба Борис-ԥҳа лоуп. Уи аԥсуа бызшәеи алитературеи раԥхьаӡа исзырҵаз, анык еиԥш дысзыҟан. Ҳәарада, дысхашҭӡом, сгәаҵаҿы даанхеит лара, ислырҵеит схатәы бызшәала аҩра, аԥхьашьа. Раԥхьатәи амшқәа ныркны, ҳара раԥхьатәи ҳарҵаҩы анык леиԥш даҳзыҟалеит. Лара Нона Борис-иԥҳа Делба лоуп. Насгьы аҩбатәи акласс аҿы ҳантәаз иҟалеит убри аҩыза аҭагылазаашьа, лара ашкол адиректорс дарҭеит, аха уи ианамгаӡеит ҳара амҩабжара ҳааныжьны, лара лнапы алалкит даҽа ихадоу уск. Актәи акласс инаркны 11 шықәса инеиԥынгыланы ҳара аџьабаа шҳадылбалоз иҳадылбалон. Абарҭ ашықәсқәа зегьы лара иаҳлырҵон ҳхатәы бызшәеи ҳхатәы литературеи, насгьы ҳара ҳаԥсҭазаараҿы иаанылкыло аҭыԥ даараӡа иӷәӷәоуп. Сара сырҵаҩгьы Делба Нона Борис-иԥҳа лакәын, сара иахьеиԥш исгәалашәоит, ацәаҳәахьы санааи, цәыббрамза 1, сара дызбеит убри раԥхьатәи сырҵаҩы, даараӡа сгәы хыҭ-хыҭуан, сан уажәы-уажәы слазҵаауан, абри лоума сара раԥхьатәи сырҵаҩы ҳәа. Нас аамҭа анца, сара еиҳа ибзианы дыздырит, анык леиԥш дысзыҟалеит, апатриотизм, стәылахь абзиабара, аԥсуа бызшәеи алитературеи рахь абзиабара, аҭоурых, убри зегьы сылазааӡаз, агәыблра сзыркыз лара лоуп, убри азыҳәан сара ахаангьы дысхашҭуам, еснагь сгәаҵаҿы дыҟазаауеит. Лана? Первым учителем у меня была Пшилава Лолита Надарьевна. Это тот учитель, который смог дать нам довольно большие знания и ту базу знаний, которые помогали нам учиться в средней школе. И период начальной школы я вспоминаю с большим восторгом, потому что именно в этот период нам удалось сформировать довольно дружный класс благодаря нашей первой учительнице, которая смогла вложить в нас понимание, чувство уважения и поддержки друг друга. Ашкол аҿы 11 шықәса ирылагӡаны еиуеиԥшым ахҭысқәа ҟалалоит, хымԥада, аурокқәа ртәала ҳамҵозар, иара усгьы. Иҟоума, иаҳҳәап, иара аурок иадҳәалазаргьы ҟалоит, ус, егьыс, ашкол ԥсҭазаара иадҳәалазар ҟалоит, шәхаҿы иаанхаз, иаҳҳәап, ма иумор зцу, џьара хҭыск ишәгәалашәо ашкол иадҳәало, Адиля? Ашкол ԥсҭазаараҿы иҟалахьоу ахҭысқәа даара ирацәан, аха сара сгәы иаанагоит, сгәаҵаҿы еснагь иаанхоит аҵыхәтәантәи аҵәҵәабжьы амш. Ус еиԥш иалыбкааит бара. Ансоу, уара? Ахҭысқәа, ҳәарада, имаҷымкәа ирацәан, имаҷмызт, аха ус акы иалкааны саҟынӡа инеиӡом, избанзар урҭ зегьы ҭыԥк-ҭыԥк инрыжьит, уажә акы сзааҭгылаӡом. Нас иҟамзи ныҟәара шәанеиццалоз, иаҳҳәап, ашкол анҭыҵ, иаҳа ишәгәалашәо ус еиԥш хҭыск шәзаанхазар? Сара исгәалашәоит, уажәы иҳамоу ҳакласс анапхгаҩы Нона Александр-иԥҳа, ҽнак ҳанылгаз амузеи ахь, уи даараӡа сара сгәалашәараҿы иаанхеит, даараӡа ибзиоу мшны, избан акәзар, убасҟан уи лара далагеит ҳара ҳтәыла акультура арбара, убри аҟнытә, убри амузеи аҿгьы иаҳбаз, иҳаҳаз абыржәгьы сара сгәалашәараҿы иҟоуп, убри азыҳәангьы иҭабуп ҳәа ласҳәар сҭахуп. Самым интересным, одной из интересных наших экскурсий была экскурсия в пятом классе. Тогда мы только вступили в среднюю школу, и нам было, ну, довольно сложно привыкать, но здесь нам удалось довольно интересно провести время вместе. Это тот исключительный случай, когда нам удалось собраться всем классом, и именно поэтому данная экскурсия запомнилась нам всем. Уажәшьҭа иаахтны аиашақәа шәҳәаргьы ҟалоит, амаӡақәагь цәырышәгар ҟалоит, уажәшьҭарнахыс ашкол аҟынтә шәцоит азыҳәан, иаҳҳәап, иҟалахьазма убас еиԥш хҭысқәак арҵаҩцәа ргәы аныншәырхоз? Ҳәарада, усгьы акы ҟалақәон, уи акласс зегьы алахәын, сара исгәалашәоит ҽнак, ҳара убас ҳгәалаҟазаара бзиан. Гәымшәарагьы убас иҳалан уи аҽны, иаҳҭаххеит аурокқәа зегьы кажьны ҳабналарц. Исгәалашәоит, убри амш даараӡа ибзианы, избан акәзар, нас Ибзиан амш, усоума? Мап, ибзианы исгәалашәоит уи, избан акәзар, анубнала ашьҭахь дук мырҵыкәа арҵаҩы даҳзасит, абыржәыҵәҟьа шәхалароуп аурокқәа рышҟа ҳәа иҳаҳәо, уаҳа ҳмидагәидаха ҳхалеит ашкол ахь. Абас. Ажәакала, аҵыхәтәанынӡа шәыгәҭакы шәзынамыгӡаӡеит, ишеилыскааз ала, шәахьхәит. Адилиа, ус еиԥш акыр ҟалахьазма шәара шәҿы? Ааи, аӷбатәи акласс аҿы ҳанымҩахыҵ. Ахәбатәи акласс аҿы? Шьҭа ҳдуха ҳәа. Ус шәхы шәыԥхьаӡеит. Ааи. Убри азын аурокқәа кажьны ҳабналеит, аха нас ҳхынҳәны, зегьы ҳаиманы ашкол аҿы ҳхынҳәит. Амаҭәарқәа даараӡа ирацәоуп ашкол аҿы, еиуеиԥшым урҭ зегьы. Шәара даараӡа ибзиаӡаны ашкол шәалгеит амедалла, ус анакәха, амаҭәарқәа зегьы ибзианы ишәыцааиуеит ҳәа ҳҳәарц ҳалшоит, аха егьа убыс акәзаргьы, иҟазма, иаҳҳәап, иаҳа иалышәкаауа маҭәарк? Избан, уи зыбзоурада, арҵаҩы илыбзоуроума, мамзаргьы, иаҳҳәап, уи сара саԥхьаҟа исыхәоит, исҭаххоит ҳәа ишәҵозу? Иарбан маҭәару зегь раасҭа бзиа ижәбоз, иалышәкаауа, иаҳҳәап, ара? Ҳәарада, амаҭәар агәыблра укырц азыҳәа уи лыбзоуроуп иара узназго арҵаҩы, ишузналго еиԥш. Сара иалыскаауеит еиҳараӡак ҳхатәы бызшәеи ҳхатәы литературеи, насгьы иара Ҳаԥсны аҭоурых, избан акәзар, урҭ еидҳәалоуп, дара иҟәыҭхашьа рымаӡам урҭ аҩ-маҭәаркгьы. Егьырҭ амаҭәарқәагьы сара еицеиԥшны исыцааиуеит, рызегьы ҳәарада бзиа избоит, аха еиҳарак сара сгәы зызцо, насгьы саԥхьаҟа исыхәо уи аматематика ауп. Ҳәарада, Нара ишылҳәаз еиԥш, ҳара ҳзыҳәан даараӡа акраҵанакуеит ҳхатәы бызшәеи ҳлитературеи ҳҭоурыхи. Аха егьырас, ҳара, ну, сара иаҳа иалыскаауа, сара сзыҳәаны, саԥхьаҟа исыхәо, уажәы даараӡа згәыбылра ску уи аматематикеи афизикеи роуп. Сара зегь реиҳа еиӷьасшьоз амаҭәарқәа иреиуоуп аԥсуа бызшәеи алитературеи, ҳәарада, хымԥада, иара убас Аԥсны аҭоурых. Егьыс, сара сҵараҿы иаҳа исыхәо уи математикоуп, аха уеизгьы абарҭ рыхԥагьы иаҳа иалыскаауеит ҳәа сҳәар сылшоит. Еиԥшны иубоит, ажәакала. Могу выделить два предмета, которые я изучала с большим усердием. Это история Абхазии и математика. История Абхазии, что касается истории Абхазии, мне было интересно узнать историю становления нашего государства, поэтому с особым усердием я изучала этот предмет. Но наиболее любимым предметом была математика. Несмотря на то, что довольно сложно в некоторых моментах давалось изучать этот предмет, но тем не менее было довольно интересно вычислять различные задания и примеры. Адиля, бара? Актәи акласс инаркны аурокқәа зегьы ибзианы исыцааиуеит, аха зегь реиҳа бзиа избоит аԥсуа бызшәеи алитературеи, избанзар, ҳара ҳарҵаҩы Лакоба Ирина Зосим-ԥҳа даара аинтерес аҵаны еснагь аурокқәа мҩаԥылгон. Иара убасгьы сгәы иаанагоит, лара илыбзоуроуп иахьа сара схатәы бызшәазы исымоу абзиабара. Уаҳа аԥсуа бызшәада егьырҭ амаҭәарқәа? Аҭоурых. Аҭоурых, да, зегьы шәахьцәажәо аԥсуа бызшәа, алитература, аҭоурых, аматематика, ажәакала, абарҭ амаҭәарқәа алышәкаауеит. Иахьа аҵыхәтәантәи аамҭазы акыр иалацәажәоит аҵара асистема аԥсахра аҭахуп ҳәа ус еиԥш рҳәоит, нас уи шәаргьы ибзианы еилышәкаауеит, атехнологиа ҿыцқәа рхархәара, ахәыҷқәа нас уи даараӡа ибзианы ирыцааиуеит, аиҳаракгьы иахьатәи ахәыҷқәа. Иаҳҳәап, убыс еиԥш аҭагылазаашьа шәымазҭгьы, абри иахьатәи аҵара асистема зегь шәгәаԥхома, насгьы, иаҳҳәап, аҭагылазаашьа шәымазҭгьы ишәыԥсахуаз? Иахьатәи аҵара асистема иалагалатәу аҿыцрақәа, иара убасгьы иахьатәи ашкол иагу иабзоу атәы аҳәара, сара сгәы иаанагоит, сара сзы макьана изацәоуп, избан акәзар, уи еиԥш иҟоу аԥышәа сымаӡам, аха сгәы иаанагоит, аамҭа цацыԥхьаӡа аҵара асистема иаланагалоит аҿыцрақәа, насгьы шәара ишышәҳәаз еиԥш, иҿыцу атехнологиақәа. Ибгәаԥхома иахьатәи аурок амҩаԥысшьа, иаҳҳәап? Иахьатәи аурок амҩаԥысшьа ҳарҵаҩцәа изларылшо ала, аурок аинтерес аҵаҵаны имҩаԥыргоит, аха, ҳәарада, ирымазҭгьы иҵегьы алшара, еиҳа уи аинтерес аҵаны имҩаԥысуан ҳәа сгәы иаанагоит. Аинтерес аҵан имҩаԥысырц ҳәа ус еиԥш шәалацәажәоит, ишԥа аинтерес аҵазарц, Аида, бгәы ишԥаанаго, иҵегьы иаҭаху иаҳҳәап. Ҳәарада, ишышәҳәаз еиԥш, аамҭа ангылаӡом, уи есыҽны ԥхьаҟа ицоит, убри иацааиуа, иақәнаго атехнологиақәа, ҽазнык ишышәҳәаз еиԥш, иалагалатәуп ҳәа сгәы иаанагоит. Иаҳҳәап, уажәы иахьа ҳара зегьы иаҳдыруа аинтернет аҿы даараӡа ирацәоуп аурок аинтерактивла амҩаԥгара иазку еиуеиԥшым авидеоурокқәа, иаҳҳәап, ҳара ҳаклассқәа рҿы иҟоуп апроекторқәа, убарҭ апроекторқәа рыла еиуеиԥшым апрезентациа ҳасабала имҩаԥугар ауеит аурок, убас ҳаргьы изныкымкәа иҟаҳҵахьеит. Иара убас сгәы иаанагоит, ибзиан абас еиԥш алабораториақәа рыԥҵара, иаҳҳәап, афизикеи ахимиеи рзыҳәан уа имҩаԥуго еиуеиԥшым аопытқәа рықәыргылара, иара убас, иаҳҳәап, убас еиԥш еиуеиԥшым амаҭәарқәа ирзаԥҵоу, убри ирызку акабинетқәа алкаатәуп ҳәа сгәы иаанагоит. В прошлом году был открыт Атом-класс, и это позволяет нам проводить в нём различные интеллектуально-развлекательные мероприятия. Он оборудован различными новыми технологиями и компьютерами. Мы проводим там различные опыты, изучаем компьютеры, и это даёт возможность нам интеллектуально развлекаться. И, ну, хотелось бы, чтобы и в других школах в нашей стране росло количество тех школ, в которых будут открываться подобные классы. Аделиа, шәара шәҿгьы иахьынӡаздыруа аҭагылазаашьа бзиақәа шәымоуп, уи аганахьала, усума? Ааи, иахьатәи асистема исгәаԥхо рацәоуп, иара убасгьы исгәамԥхо рацәоуп. Сара сгәы иаанагоит, еиҳа еиӷьын аклассқәа амаҭәарқәа рыла ашара. Аҳа, ус еиԥш исбыԥхьаӡоит. Ансо, иаҳҳәап, абри аҩныҟатәи адҵа ыҟамзар, ишԥоубоз? Уақәшаҳаҭума уи, мамзаргьы, мап, аҩныҟатәи адҵақәа замануп, ихазынуп ҳәа ус еиԥш уазхәыцуоу? Иахуҳәаауеи иахьатәи аҵара асистема? Сара уиаҟара аԥышәеи адырреи сымаӡам салацәажәартә, аха егьа ус акәзаргьы. Сгәы иаанагоит ицәгьам ҳәа, избанзар, иара аамҭа цоит, атехнологиа ҿыцқәа цәырҵуеит, иара убас адырра ҿыцқәагьы, арҵаҩцәагьы изларылшо ала арҵаҩратә процесс дырҿыцуеит. Сгәы иаанагоит, иҟоуп ашәҟәқәа хәыҷык ирҿыцтәу, избанзар, ишысҳәаз еиԥш, адырра ҿыцқәа цәырҵуеит, урҭгьы ианҵатәуп, аха иахьанымгьоуп. Шәара 11 шықәса ибзианы аҵара шәҵон, уи ауп медалла шәзалгогьы. Иаҳҳәап, аԥышәарақәа рҟынтә шәхы шәақәиҭыртәызҭгьы. Уи аҩыза агәаанагара шәызцәырымҵӡацзи? Иҟалозеи, иаҳҳәап, аԥышәарақәа шәырзыразума? Ҳәарада, аԥышәарақәа ҳарзыразуп, избан акәзар, ҳара 11 шықәса инеиԥынкыланы аҵара ҳҵон, уажәшьҭа арҭ аԥышәарақәа иаҳауа ҳара ҳзы уи ицәгьаӡам ҳәа сгәы иаанагоит. Уажәшьҭа ҳаналагах уи аҵыхәтәанынӡа инаҳагӡароуп. Аԥышәарақәа рҟынтәи ахақәиҭтәрагьы сара рацәак сазхәыцӡомызт, избан акәзар, сара издыруан уажәшьҭа убри уаналага, уара умедалистзар, иуду аҭакԥхықәра зегьы нагӡатәуп, убри аҟнытә аԥышәарақәагьы иуҭиуа уара узыҳәан ицәгьамзар ауп. Дыҟоума, иаҳҳәап, рҵаҩык шәымаӡақәа зышәҳәо? Ишәзааигәоу рҵаҩы дызусҭада лара? Уи шәыкласс напхгаҩ лоума, мамзаргьы егьырҭ амаҭәарқәа шәызҭо шәырҵаҩцәа ракәу, Аделиа? Ус еиԥш зыгәра шәго арҵаҩцәа ыҟоума? Иҟоуп сгәаанагарақәа зысҳәо арҵаҩцәа, аха амаӡаҵәҟьа забҳәо мап ҳәа сгәы иаанагоит. Шәара? Хымԥада дыҟоуп арҵаҩы, уи ҳара ҳакласс напхгаҩы лоуп, ҳара ахәбатәи акласс ахь ҳанааи, ларгьы анык леиԥш даҳзыҟалеит, Нона Борис-иԥҳа даалыдгылеит ҳҳәар ҳалшоит. Ҳәарада, лара илаҳҳәар ауеит амаӡақәа, аха сара сгәы иаанагоит, сара сҟынтәи хәыҷык амаӡа аилкаара уадаҩуп. Зны-зынлагьы иҟалоит аҭагылазаашьа, уи амаӡа аилкаара ианазҿлымҳау сҳәар сылшоит, аха уи лҵшәадахоит. Еилкаауп. Ансоу, уара? Мамзаргьы уан лакәу, уаб иакәу умаӡақәа залҳәо? Сара сымаӡақәа уамак ауаа ирасҳәаӡом, аха уеизгьы ҳакласснапхгаҩы лоуп ҳәа сҳәар сылшоит, избанзар ахәбатәи акласс инаркны Нона Борис-ԥҳа длыдгыланы дҳацуп, аҵара ҳлырҵоит, лара ҳара ҳзеиԥшроу ҳҟазшьақәа лоуп зегь реиҳа издыруа, аха амаӡақәа ласҳәоит ҳәа сҳәар сылшаӡом. Аҳа, шәылцәыԥхашьоит, ҳәарада, уи азыҳәан акәхап ус еиԥш изыҟоу аҭагылазаашьа. Ашкол аҿы даараӡа дхадоуп аҩыза. Аҩызцәа рацәаҩны ишәымоума, насгьы дзеиԥшроуи шәара шәҩыза? Иалышәхуа шәҩыза дзеиԥшразар акәу, иҟазшьа ҷыдарақәас имазар акәу? Ну, могу отметить, что мой класс довольно дружный, и практически со всеми у нас хорошие отношения. И, наверное, в дружбе важна именно поддержка, честность и желание понимать друг друга и отсутствие какого-то лукавства и всегда прямое донесение любой информации. Сыкласс аҿы итәоу урҭ зегьы хымԥада сҩызцәа роуп, аха сҩыза гәакьа аӡәы лоуп. Дзеиԥшрои лара? Избан убри иаҳа дзалыбхи? Аиҩызара сара сзын даара ихадароу темоуп. Аиҩыза сара сзын уи еснагь дуцхраауеит, иара убасгьы уааигәара дыҟоуп. Аҳа, уааигәара. Шаҟаҩ шәыҟада акласс аҿы, шаҟаҩ шәтәада? 25-ҩык. 25-ҩык акласс аҿы шәтәоуп. Аиҩызара ажәа сара сзы аҵакы иаанаго даараӡа ихадоуп. Сара 11 шықәса инеиԥынкыланы, 11 шықәса ирылагӡаны сҩызцәеи сареи аиҩызара ҳабжьоуп, насгьы иҟамлаӡацт џьара аимак-аиҿак ҳауны. Нас сара сзы аҩыза уи, сгәы иаанагоит, уҩызеи уареи ажәада уеилибакаауазароуп ҳәа. Насгьы иара ицзароуп агәыҳалалра, уара уеиликаауазароуп. Ҳәарада, ҳара ҳакласс аҿы итәоу ауаа зегьы аиҩызара рыбжьоуп, бзиа еибабо уаауп, аха сара сзыҳәаны аҩыза гәакьа, аҩыза бзиа уи аамҭа аныбзиоу мацара иудгыло аӡәы иакәӡам, иаҳҳәап, уара аҭагылазаашьа бааԥсқәа уанрықәшәо, уара иудгыло, иаҳҳәап, угәы зырлахҿыхуа, уара иуацәажәо, иуцхраауа уаҩуп, ҳәарада, аҩыза гәакьа иалхра уи иус мариаӡам, убас сара сгәы иаанагоит. Имариоума, иуадаҩума аҩызара аныҟәгара анцо? Аҩызара аныҟәгара, ҳәарада, имариаӡам, избанзар уагьы амаҟәабарақәа ыҟоуп, аха аҩызада ауаҩы дзаҟалом, дарбанзаалак ҩыза гәакьагь димоуп. Саргьы исымоуп ҩыза гәакьақәа, аха урҭ сара иҭкааны иалысхӡомызт. Ус ҳҟазшьақәа еиқәшәеит, ҳаинтересқәа еиқәшәеит. Даргьы кыраамҭа исыцуп, исыцхраауеит. Иаҳҳәап, убыс еиԥш иҟалахьоума, абри уҩыза, ҭагылазаашьак уақәшәаны, уҩыза ида ԥсыхәа умамкәа, мамзаргьы уаниахьчо, мамзаргьы данудгыло, абас еиԥш џьара хҭысқәак урықәшәахьоума, урыниахьоума? Аиеи, усгьы сҳәар сылшоит, убарҭ ахҭысқәа срықәшәахьеит, аха ишысҳәац еиԥш, исыцхрааит дара, исыдгылеит. Абра Нара данцәажәоз ус еиԥш лҳәеит, аҩыза игәы ҳалалзароуп ҳәа. Абри ажәа агәыҳалалра шәа шәзын ҵакыс иамоу, ишԥеилышәкаауеи уи, Ансоу? Сара сгәы иаанагоит уи ауаҩы ицхраара, идгылара, изаул, уаҳа. Ауаҩы акы данақәшәо ицхраара, ивагылара, хымԥада, убри агәыҳалалра ҳәа иуԥхьаӡоит, усума? Усоуп. Адилиа, бара? Сара сгәы иаанагоит, ауаҩы даныхәыҷу инаркны агәыҳалалра илоу-илымоу еилукаауеит иаразнак. Сара ҿырԥштәыс саагозар, сара еснагь саныхәыҷыз инаркны исҭахын ауаҩы сицхраар. Исылшо зегь ҟасҵон. Агәыҳалалра уи ауаҩы дхәыҷы аахыс илауааӡозароуп, насгьы уи ҩныҵҟала иаауа акоуп ҳәа сара исыԥхьаӡоит. Агәыҳалалра, ишырҳәаз еиԥш, ауаҩы даниуа ициуеит ҳәа сгәы иаанагоит, уи ицәырасны баша ицәырҵӡом. Агәыҳалалра уи аԥсҭазаараҿы ухы анԥушәо, иаҳа ицәырҵуа иалагоит. Згәы ҳалалу ауаҩы, сара сзыҳәан уи игәы иҭоу, ихәыцрақәа иҭоу уара уҿаԥхьа ицқьаны ианиҳәо, иара убас уара иувагыло, иудгыло, иуцхраауа уаҩуп ҳәа убас сгәы иаанагоит. Агәыҳалалра зегьы иаашәырԥшхьеит ҳәа ус еиԥш сгәы иаанагоит. Избанзар, нас, шәышколқәа рҿы изныкымкәа, иаҳҳәап, згәы бааԥсу ахәыҷқәа рзыҳәаны ацхыраара аныҟашәҵо ыҟоуп, уи издыруеит, школцыԥхьаӡа ус еиԥш иҟоу акциақәа мҩаԥыргоит, убригьы зегь раасҭа ихадоу гәыҳалалроуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ашколтә программа инаҷыдангьы шәара ирацәаны шәаԥхьома, иаҳҳәап, иарбан шәҟәқәоу шәзыԥхьо, иаҳа интерес ишәымоу, иаҳа ишәгәаԥхо ашәҟәыҩҩы, апоет дызусҭада, иаҳҳәап? Сара даара бзиа избоит аԥхьара еиуеиԥшым ажанрқәа рыла иҩу алитература, аха зегь реиҳа исгәаԥхеит Баграт Шьынқәба аҭоурыхтә роман «Ацынҵәарах». Ари ароман сара ҩынтә саԥхьеит. Ари ароман амхаџьырра атема иазкуп. Араҟа иаарԥшуп ажәлар дуӡӡа, аубыха рҭоурых, урҭ рықәзаара. Ари даара акрызҵазкуа ҭоурыхуп. Сара исҭахуп зегьы шәаԥхьарц ари ароман. Лана аурыс школ аҿы аҵара лҵоит, нас даҽазныкгьы ҳтелехәаԥшцәа иргәаласыршәоит, аха аԥсышәалагьы дцәажәоит. Уи даараӡа ҳаигәырӷьоит, Лана. Иацышәҵа, иарбан шәҩымҭақәоу иаҳа иалышәкаауа, ишәгәаԥхо, авторцәа зусҭцәада? Хымԥада, аамҭа анҳауа, ҳаргьы иҳаԥхьоит. Иаҳараӡак ашәҟәыҩҩцәа рҟынтәи иалаҳкаауа Баграт Шьынқәба, Дырмит Гәлиа, Алықьса Гогәуа. Баграт Шьынқәба ироманқәа «Ахаҳәисеи» «Ацынҵәарахгьы» срыԥхьахьеит. Аха еиҳараӡак саргьы иалыскаауеит «Ацынҵәарах», избан акәзар, уи ҭоурыхтә романуп, уаҟа иаарԥшуп жәларык рҭоурых. Иара Дырмит Гәлиа иҩымҭақәагьы уанрыԥхьо, уара иаразнак убри аҩыза агәаанагара узцәырҵуеит, абри иаҩызма ҳара ҳаамҭазы ҳәа, избан акәзар, ҳара ҳаамҭаҿы имҩаԥысуа ахҭысқәа, насгьы убраҟа зыӡбахә ҳәоу даараӡа еиԥшуп, иахьатәи аамҭазгьы урҭ даараӡа актуалра рыҵоуп. Ансоу, дызусҭада зегь раасҭа бзиа иубо апоет, ашәҟәыҩҩы, иаҳҳәап? Уи, ҳәарада, Баграт Шьынқәба, Таиф Аџьба, Дырмит Гәлиа, сан. Ушьҭа лыхьӡ аанҭкааны иҳәа, сара исҳәароуп. Гәында Кәыҵниа лыҷкәын иоуп Ансоу. Уан лыжәеинраалақәа удыруама, иаҳҳәап, еиҳа бзиа иубо акрыҟоума, куплетк иаҭымхаргьы, Ансоу, ус акрыугәалашәома? Ус уажә схы аҟынӡа иааиӡом уажәы. Иуанаҳаӡоит. Егьысгьы зарубеж литература аҟынтәи бзиа избо ашәҟәыҩҩцәа ыҟоуп. Уи Артур Конан Дойль, Стивен Кинг, Майн Рид. Ҳәарада, саргьы аԥсуа литература зегь раԥхьаӡа исыргылоит, уи иалыскаауеит. Сара бжеиҳарак сзыԥхьо ароманқәа роуп. Иалыскаар сҭахуп Баграт Шьынқәба, Дырмит Гәлиа, иара убас Иван Папасқьыр. Иван Папасқьыр ироманқәа рҟынтә сара саԥхьахьеит «Ҭемыри аԥҳәыс лыпатуи», убарҭ рыҩбагьы сара схаҿи сгәаҿи еснагь иаанхо, даараӡа сгәыбылра зду романқәа роуп. Убарҭ сара сзыҳәан, убарҭ санрыԥхьо, сара сзыҳәан иалыскаақәаз даараӡа ирацәоуп, избан акәзар, уи иаҳа ҳара ҳаамҭа иазааигәоуп, иаҳа сара ҿыц издыруа уа ирацәаны схазы иалыскааит. Иара убас Ансоу ишиҳәаз еиԥш, зарубежтә литературагьы, аҳәаанырцәтәи литературагьы сара саԥхьоит. Еиуеиԥшым авторцәа. Сара даара бзиа избоит аурыс классикеи аԥсуа классикеи. Аурыс классика аганахьала сара даара бзиа избоит Тургеневи Толстои рҩымҭақәа. Аԥсуа литература аҟынтәи сара даара исгәаԥхоит, даара бзиа избоит Иван Папасқьыр иҩымҭа «Аԥҳәыс лыпату». Нас сахьышәзыӡырҩуа еилыскааит, аԥсуа литература даараӡа шәазҿлымҳауп зегьы, нас аҳәаанырцәтәи алитература хымԥада уигьы иаԥхьалатәуп, нас аӡбахә шәҳәеит, ҳаԥхьоит ҳәа ирацәаӡаны макьана шәаԥхьаҟа шәзыԥхьаша даараӡа ирацәоуп. Шәара шәыԥсҭазаараҿы иҟоума, иаҳҳәап, шәзықәныҟәо ԥҟара хадақәак, шәызхымԥо, насгьы девизс ишәымоу? Иахьа иҟаҵатәу, иахьа иҟасҵароуп, убри сара сдевизуп. Сара сгәы иаанагоит, еиуеиԥшым ахҭысқәа, аҭагылазаашьақәа ҟалоит ауаҩы иԥсҭазаараҿы, аха иагьа мыҟәмабара дақәшәаргьы, ауаҩы дышуаҩу даанхароуп ҳәа. Сара девизс исымоу еиуеиԥшым, иарбанзаалак ҭагылазаашьас узықәшәо, уара еснагь ухы уақәгәыӷлароуп, избан акәзар, уара ухы уҭахымзар, аӡәгьы уиҭаххаӡом, убри сара девизс исымоуп. Сара ус девизс ҳәа ак сымаӡам, аха уеизгьы аԥсуара ауп са сзы девизс иҟоу, аха ауаҩра, ауаҩы ииашаны уизныҟәалароуп ҳәа сгәы иаанагоит. Нас аԥсуара анышәҳәа, уажәшьҭа анаҩстәи сызҵаарагь уи иадҳәалоуп, шәҭаацәарақәа рҿы иҟоума, нас, имҩаԥыжәго традициақәак, иаҳҳәап, ныҳәарақәак, еснагь убырҭ шәырзааҭгыларц сҭахуп. Насгьы аԥсуара, ҳатрадициақәа урҭ шәышԥарҵауп? Ҿырԥштәыс иаазгозар, Амшаԥы амш аҽны ҳара зегь ҳаиманы ҳцоит сабду иқыҭа гәакьаҿ, Аҷандара, иара убасгьы уа саб иашьа аԥсуа ҵасла ишықәнаго еиԥш аныҳәара мҩаԥигоит. Ҳаргьы иҳамоуп аныҳәара, ажьира аныҳәа, ажьырныҳәа, ҳара ҳцоит ақыҭарахь, уаҟа иҳамоуп ажьира, сабду иашьа ҳаиныҳәоит, убри ҳара традициа хадас иҳамоуп. Ҳара ҳҭаацәараҿы ашықәс ҿыц ҳара ҳаԥылоит ақыҭарахь, ҳара ҳцоит Тамшь, сҭаацәеи сареи, убра ҳаԥылоит ашықәс ҿыц, ҳауацәа, ҳҭахцәа зегьы убра еизаҳгоит, убарҭ, убри иадҳәалоу агәалашәарақәа сара еснагь исыцуп. Помимо всех основных традиций, которые есть и в других семьях, основное это то, что в любые праздники, и, например, могу отметить Новый год, у нас есть традиция в 12 часов всегда собираться вместе за столом в кругу семьи и встречать вместе Новый год. Анцо, шәара? Ҳара ҳҭаацәараҿы ажьырныҳәа ҳаԥылоит ақыҭараҿы. Егьырҭ аныҳәарақәа раангьы ҳара аҩны акәзаргьы, аха ҳаицуп. Ҭаацәа зегьы, усума? Аныҳәақәа ҳарԥылоит, иара ашықәс ҿыцгьы, ҳәарада, зегьы аҩны ҳаҟоуп, ҳазыԥшуп. Уаҳа аныҳәақәа бзиа ижәбо, иаҳҳәап, иалышәкаауа, иарбан ныҳәоу иаҳараӡакгьы ашықәсан шәыззыԥшу, иаҳҳәап? Иҟоума ус еиԥш ныҳәак иалышәкаауа? Сара даара бзиа избоит ашықәс ҿыц аԥылара, аныҳәа аҽазыҟаҵара. Сара иаҳа сгәы хыҭ-хыҭуа сазыԥшуп ашықәс ҿыци амшаԥныҳәеи. Саргьы ашықәс ҿыц ауп сыззыԥшу, иара убас амшаԥы. Амшаԥныҳәа сара сзын ихадароу ныҳәоуп. Любимые праздники Новый год и Пасха, потому что именно в эти праздники удаётся создать особенную атмосферу. Иаҳа ихадоу зҵааразар ҟалап шәара шәзыҳәан, иҳашәҳәарц зҭаху иарбан занааҭу иалышәхыз шәаԥхьаҟа, насгьы избан, иаҳҳәап? Сара сҭаларц сҭахуп Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аекономикатә факультет. Уи азанааҭ алхра аус сара сзы усҟара ицәгьаӡамызт сҳәар сылшоит. Афбатәи акласс аахижьҭеи убри сазҿлымҳан, насгьы изалысхыз, сара сгәы иаанагоит, уи саԥхьаҟа иаҳа исыхәо акы акәны избоит. Убри азыҳәан аекономика факультет бҭалоит. Аида, бара? Сара сҭалеит апрограммирование иазку афакультет Москва. Бҭалахьоума? Ааи. Ааи, быдаҳныҳәалоит. Ҭабуп. Ауаа ари анраҳауа лассы-лассы иџьаршьоит, избан акәзар, дара ргәы иаанагоит сара ара сшаанхо, сус ишацысҵо, аха сара, ҳәарада, сҵара анхсыркәшуа ашьҭахь схынҳәуеит Аԥсныҟа, исҭахуп исырҿыцырц ҳара иҳамоу атехнологиақәа, стәылагьы сагьацхрааларц. Аиҳараӡакгьы уи арԥарцәа роуп иалызхуа уи азанааҭ. Ус еиԥш ишԥаҟалеи, Аида, абри апрограммист изанааҭ алхра бара бзыҳәан? Уи шәыҩнаҭаҿы, иаҳҳәап, аӡәы бихьыԥшыма, мамзаргьы агәыблра бзыркыда? Аиеи, ҳара ҳаҩнаҭа бжеиҳан аматематика иадҳәалоуп, рыԥсҭазаара зегьы убри иадырҳәалеит, иара убас сара саб апрограммирование ахь, асфераҿы иара убра аус иуеит. Саргьы агәыблра скит, аинтерес скит, исҭаххеит убри иаҳа сагәылаларц, иҭысҵаарц, убрахьгьы, убри аганахьала аҵара сҵарц. Еилкаауп, изамануп даараӡа. Анцо, уара узусҭада, иалухи иарбан занааҭу? Сара Нара леиԥш иалысхит аекономика, аха акыраамҭа сазхәыцуан сызҭалаша, нас сыԥсҭазаараҿы аус ахьызуа аҭыԥ. Аха аҵыхәтәаны аекономикатә факультет сҭаларц сгәы иҭаскит, уи Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы сҭалоит, иара убас сазааҭгылоит абанк усклых. Абанк асистема ахырхарҭала ухы азукырц уӡбеит, усоума? Уи даараӡа интересуп ҳәа сгәы иаанагоит. Адиля, бара? Саныхәыҷыз инаркны даара ибзиа избон, иара убасгьы сазҿлымҳан архитектор занааҭ. Хышықәса раҟара аҽазыҟаҵара саҿын, иагьсылшеит, сагьҭалеит Москватәи архитектуратә институт. Я планирую поступить на экономический факультет. Одна из причин моего решения поступить именно на этот факультет — это моё желание изучить принципы и законы экономики, экономики нашей страны и других стран. И вторая причина — это то, что, повторюсь, моим любимым предметом была математика, а здесь она является, можно сказать, профильным предметом, и поэтому я не думаю, что у меня будут возникать сложности с обучением в университете. Аиҳараҩык зегьы аекономика ахырхарҭала ицошәоуп, уи ирацәаҩӡаны иалырхуеит иахьа ҳаамҭазы. Адиля, бара иалыбхыз азанааҭгьы даараӡа аларҵәара амоуп аҵыхәтәантәи аамҭазы. Даҽа зҵаарак, нас, абри ашкол шәҭанаҵы, иаҳҳәап, шәара, сгәы иаанагоит, еиуеиԥшым олимпиадақәа, конкурсқәа шәрылахәын ҳәа, усоума? Сара салахәын еиуеиԥшым аконкурсқәа, олимпиадақәа. Сынтәа салахәын ареспубликатә олимпиада аԥсуа бызшәа иазкны, аиааира згеит. Убри адагьы раԥхьаӡа сара салахәын ақалақь Москва имҩаԥысуа адырраҭара «Умники и умницы». Уаҟа санашьоуп аордени амедали. Убри адагьы 10-тәи акласс аҿы сара салахәын аконкурс Москва ҩны имҩаԥысуа, Аџьынџьтәылатәи аибашьра ду атема иазкыз. Уаҟа ахԥатәи аҭыԥ ианыскылеит. 10-тәи акласс аҿы сара салахәын аҭҵааратә усура Владислав Григори-иԥа Арӡынба, уаҟа сара актәи аҭыԥ аныскылеит. Сара салахәын еиуеиԥшым аҭоурыхтә конкурсқәа, иара убасгьы сахьалахәыз аиааира еснагь ҳгалон. Салахәын олимпиадақәа аԥсуа бызшәеи алитературеи иазку, хынтә аиааира згахьеит ареспубликатә олимпиада. Еснагь иааҟәымҵӡакәа ишәыдыргалозар акәхарын, аҵара бзианы ишәҵоит, еиуеиԥшым олимпиадақәа рҿы, ахалархәра аконкурсқәа рҿы, ҳзеиҭашәҳәа. 10-тәи акласс аҿы ҳантәаз, ҳара амаҭәарк рзы олимпиадақәа ҳхы рылаҳархәит. Аиааира, уи ашкол аҿы имҩаԥысуаз, насгьы аиааира ҳгеит аԥсуа литературеи абызшәеи рзыҳәа олимпиадаҿы. 10-тәи акласс аҿгьы ҳхы рылаҳархәон. Иара убас ҵыԥх сара схы аласырхәит Владислав Григори-иԥа Арӡынба 70 шықәса ихыҵра инамаданы еиҿыркааз аконференциа. Уаҟа сара темас исыман Владислав Арӡынба ихәыҷра шықәсқәа шымҩаԥысуаз атәы алацәажәара, насгьы исанашьоуп аҳаҭыртә шәҟәы. Сынтәагьы ҳалахәын ареспубликатә олимпиада аԥсуа бызшәа алитература рзы, уаҟагьы аиааира ҳгеит. Саргьы схәыҷы аахыс схы аласырхәит еиуеиԥшым олимпиадақәа. Исгәалашәоит, аԥшьбатәи акласс аҿы сгәы хыҭ-хыҭуа санца аԥсуа бызшәеи алитературеи ирызку олимпиада, уаагьы аиааира згеит. Анаҩс 10-тәи акласс нахыс ихацыркын ҽазнык абарҭ аолимпиадақәа рымҩаԥгара. 10-тәи акласс инаркны сара иааиԥмырҟьаӡакәа еиуеиԥшым олимпиадақәа схы аласырхәуеит. Иаҳҳәап, 10-тәи акласс аҿы аиааира згеит аԥсуа бызшәеи алитературеи ирызку олимпиада, иара убас ахимиа. 10-тәи акласс аҿы, 10-тәи, 11-тәи аклассқәа рҿы аиааира згеит аԥсуа бызшәеи алитературеи ирызку олимпиадақәа, иара убас аҭоурых аҿы салахәын. Насгьы ҳара ҳашкол аҩныҵҟа имҩаԥгахоз еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа рҿы схы аласырхәуан, еиуеиԥшым аконкурсқәа, аҭоурыхтә конкурсқәа, абызшәа иазку аконкурс, англыз бызшәа амчыбжь, аматематика амчыбжь ҳәа убас еиԥш иҟоу, иара убас сынтәа убас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатә «Диктант Победы» ҳәа изышьҭоу аҿы схы аласырхәит. Сара аԥшьбатәи акласс инаркны амаҭәартә олимпиадақәа срылахәын. Урҭ еиҳараӡак аԥсуа бызшәеи алитературеи, аматематикеи, аҭоурыхи, аиааирақәагьы згалон, еиҳараӡак аԥсуа бызшәеи алитературеи рҿы. Иара убас имаҷымкәа аконкурсқәа рҿы схы аласырхәит, ҭыԥқәакгьы ааныскылеит. Уажәраанӡа араҟа Аида илҳәеит, нас, апрограммист изанааҭ алысхит, нас аҵара анысҵалак ашьҭахь Аԥсны абри ахырхарҭала ҿыцрақәак алазгаларц сҭахуп ҳәа ус еиԥш далацәажәеит. Нас ус анакәха, маҷӡак иҳашәҳәарц сҭахуп абри, Нас агәра згоит, уи азҵаара шәысҭаӡом, бзиа ижәбома, ишәымбома ҳәа, уи ус шакәу, шәызегьы шәыԥсадгьыл даараӡа бзиа ижәбоит. Нас ԥхьаҟатәи аԥеиԥш шәара ишԥажәбо, ишԥашәҭаху иҟаларц шәыԥсадгьыл? Сара сгәы иаанагоит, ҩнаҭацыԥхьаӡа аҭаацәа ирылшароуп рхәыҷқәа рыԥсадгьыли рбызшәеи рахь абзиабара рылааӡара. Уи абыржәы ианыҟаҳамҵа, ҳаԥхьаҟа аамҭа еиҳа-еиҳа ицалоит, ҳбызшәа аԥсыҽхоит. Насгьы дасу дарбанзаалак ауаҩы ихатәы бызшәа раԥхьа инаргыланы идыруазароуп, ҳәарада, егьырҭ абызшәақәагьы ҵалатәуп, аха раԥхьа игылоуп ҳхатәы бызшәа. Сгәы иаанагоит, убри аизырҳара, арҿиара ҳнапы алаказароуп ҳазегьы. Саргьы сгәы иаанагоит, ҳаԥхьатәи абиԥарақәа иаҳуалԥшьоуп ҳара ҳҭоурыхи ҳхатәы бызшәеи ҳхамыршҭӡакәа, ҳтәыла бзиабара, иара убас Аԥсны сара исҭахуп избаларц зхы иақәиҭу иахьыԥшым ҳәынҭқарраны, ҳтәыла иқәынхо ауаа зегьы, саԥсоуп ҳәа зхы зыԥхьаӡо, ируалԥшьоуп дара рхатәы бызшәеи рхатә ҭоурыхи адунеи жәларбжьара иқәынхо ауаа зегьы рырдырра. Ҳара иахьа ҳанхоит зхы иақәиҭу ҳәынҭқарраҿы. Иаҳҳәар ҟалоит зегь рыла, зегь ҳамоуп ҳәа. Ус ами, аха егьа убыс акәзаргьы аԥхьаҟа иҵегьы ишԥоуҭаху иубарц, иаҳҳәап, Ансоу, уԥсадгьыл? Уи аԥеиԥш ҟаларц шԥоуҭаху? Ҳәарада, ихьыԥшым ҳәынҭқарраны ишыҟоу иаанхарц сҭахуп, уи раԥхьаӡа иргыланы, иара убас ахьӡ аԥша ҳаԥсадгьыл инахыҵәаны, адунеи зегьы иқәынхо ажәларқәа ираҳарц сҭахуп, Аԥсны иаҳа ибеиахарц сҭахуп. Ибеиахарц уҭахуп. Аделя, бара? Зегь раԥхьаӡа сара исҭахуп ҳабацәеи ҳабдуцәеи иаҳзааргаз ашьа каҭәаны аҳақәиҭреи аԥсуа бызшәеи иаҳмырӡырц, иара убас еснагь иқәыҩлаарц аҭынчреи аԥсуа бызшәеи Аԥсны. Мне хотелось бы, чтобы в Абхазии было больше возможностей, позволяющих изучать абхазский язык. Ну, я на данный момент не хорошо владею абхазским языком, но тем не менее в дальнейшем планирую повышать свои навыки владения этим языком. И я надеюсь, что в Абхазии будет большее количество возможностей, которые позволят изучать абхазский язык тем людям, у которых была упущена возможность изучения его с самого детства. Араҟа итәоу зегьы, шәызегьы Аҟәа шәынхоит Лана лыда. Лана, бықалақь иахьа маҷӡак аҭагылазаашьа, нас Аҟәа иаҿырԥшны иугозар, иаҳа иуадаҩуп ҳәа ҳҳәарц ҳалшоит, аха иахьа уаҟа инхоит ауааԥсыра, ирылшо зегь ҟарҵоит. Абри бықалақь ббарц шԥабҭаху бара, иаҳҳәап? Аҵара баналгалак бхынҳәуама Тҟәарчалҟа? Сара даара бзиа избоит сықалақь Тҟәарчал, арахь сара сиит, исызхааит, сааӡеит, исыҭеит аҵара. Абрантәи ауп сара раԥхьаӡа иахьа иахьыхьызгоз сшьаҿа аԥсҭазаара ду амҩахь. Сара бзиа избо сықалақь Тҟәарчал исҭахуп аԥхьаҟа анкьа еиԥш ахьӡ-аԥша ду аманы, аҿиара ду аманы иҟаларц. Избанзар, сара даара бзиа избоит ҳақалақь Тҟәарчал. Сара аԥхьаҟа аҵара ҵаны, сықалақь гәакьа сыхынҳәны, исылшо зегьы иҟасҵарц сҭахуп. Сара исҭахуп сықалақь фырхаҵа ишәҭларц, икакаҷларц. Ҳгәы бырԥшааит, Лана. Адиля, бара сархитекторхоит бҳәеит. Баԥхьаҟа, иаҳҳәап, абри бықалақь аҿы иахьатәи аамҭазы иҟоу аргыларақәа зегьы бгәаԥхома, иаҳҳәап, ибыԥсахырц ибҭаху? Иббарц шԥабҭаху бықалақь Аҟәа? Сара исҭахуп аҵара саналго ашьҭахь хымԥада схынҳәырц, иара убасгьы сылшо зегь ҟасҵарц Аҟәа арԥшӡаразы. Иахьа нас ана еиуеиԥшым аргыларақәа нас ицоит ақалақь аҿы, абарҭ бгәаԥхома бара, иаҳҳәап, архитектура аганахьала бахәаԥшуазар? Исгәаԥхо рацәоуп, аха исгәамԥхо рацәоуп, избанзар идыргылеит еиуеиԥшым аргыларақәа ианымаало. Стилькны иҟазарц бҭахуп, усоума? Бзиа ишԥажәбо шәықалақь? Шәахьиз, шәахьааӡаз, усоуп иахьынӡа еилыскаауа. Изеиԥшразар акәу шәаԥхьаҟа Аҟәа? Ҳәарада, Аҟәа даара иԥшӡоу қалақьуп. Ҳара иаҳзааигәоуп, избанзар ара ҳиит, ари ақалақь ҳааӡеит. Ара аҵара ҳҵон. Ара аҵара, иҵегьы аҵара сгәы иҭоуп. иаҳагьы исырԥшӡар сҭахуп, иаҳагьы аӡбахә рыҳәо зегьы ҟалар сҭахуп. Саргьы сықалақь гәакьахь исымоу агәыбылра даараӡа ирацәоуп. Сара исҭахуп сықалақь ахьӡ-аԥша зегьы ираҳарц, убас зегьы ирдырырц, амшын аԥшаҳәаҿы ишыҟоу, абас еиԥш иҟоу ақалақь ԥшӡа Аҟәа, абас ишәҭха, икакаҷха, наунагӡа иҟаларц сҭахуп. Иҟоума иаҳа бзиа ижәбо ҭыԥк Аҟәа, иаҳҳәап, лассы-лассы шәахьеиқәшәало, шәыԥсы ахьышәшьо, ус еиԥш аҭыԥ шәымазар акәхап, хымԥада? Саргьы даара бзиа избоит сықалақь, насгьы уи иамоуп ижәытәӡатәи аҭоурых беиа. Ҳәарада, иҟоуп аҭыԥ ҳҩызцәеи ҳареи ҳанеизало, ҳахьцало уи амшын аԥшаҳәаҿы анеиааира, насгьы каҳуажәырҭак аҿы ҳнатәаны ҳаԥсы ҳшьарц. Аҩызцәа, уажәшьҭа ҳдырраҭара хҳаркәшоит азыҳәан аҵыхәтәантәи сызҵаара. Нас 11 шықәса ашкол аҿы шәҵара хыркәшоуп. Шәара даҽазныкгьы исҳәоит, ибзиаӡаны аҵара шәҵон, медалла ашкол шәалгеит. Иахьазы зеиӷьашьарақәас ишәымои, дыҟоума иҭабуп ҳәа зышәҳәо алҵшәақәа ишәымоу рзы? Адиля, балага. Зегь раԥхьаӡа 11 шықәса аџьабаа ҳадызбалаз сырҵаҩцәа аӡәаӡәала иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, аха далыскаар сылшоит аԥсуа бызшәеи алитературеи ҳарҵаҩы Ирина Зосима-ԥҳа, избанзар уи ахәбатәи акласс инаркны иахьа уажәраанӡа сыԥсҭазаараҿы ихадароу аҭыԥ аанылкылоит, иара убасгьы ацхыраара анысҭаху еснагь сааигәара дыҟоуп. Ҳәарада, 11 шықәса рыҩнуҵҟа ҳара иҳадыз аҭакԥхықәра даараӡа ирацәан. Уи амедал аиура иацуп иара ахатәы џьабаагьы. Ҳара ҳаԥхьаҟа иҵегьы ишьҭоуп аԥышәарақәа. Сгәы иаанагоит урҭгьы қәҿиарала иаҳҭап ҳәа. Ҳәарада, ҳарҵаҩцәа зегьы иҭабуп ҳәа расҳәоит, избан акәзар, дара арҭ ашықәсқәа рыҩныҵҟа иҳадырбалаз аџьабаа ахәашьара даараӡа иуадаҩуп. Еиҳараӡак иҭабуп ҳәа расҳәоит сара раԥхьатәи сырҵаҩи сыкласснапхгаҩи Делба Нона Борис-иԥҳаи Лиушьева Нона Александр-иԥҳаи иҳадырбалоз аџьабаазы. Дара ирыбзоуроуп ҳара ахьтә медалла ашкол ҳахьалгогьы. Сырҵаҩцәа зегьы ҭабуп идуӡӡаны ҳәа расҳәар исҭахуп, избан акәзар, абарҭ ашықәсқәа зегьы инеиԥынкыланы аџьабаа дуӡӡа ҳадызбалоз, згәыбылра ҳадыз, ҳаргьы бзиа даараӡа иаҳбаз дара роуп. Аха иналкааны саргьы иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп ҳара раԥхьатәи ҳарҵаҩы, аԥсуа бызшәеи алитературеи ҳарҵаҩы, ҳашкол адиректор Делба Нона Борис-иԥҳа, иара убас ҳакласснапхгаҩы Лиучева Нона Александр-иԥҳа, иара убас иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп сара сҭаацәа, имаҷымкәа аџьабаа сыдырбалеит даргьы. Иҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп ҳашкол арҵаҩцәа зегьы, избанзар, дара рыбзоурала иахьа ҳара иҳалшеит абас қәҿиарала ашкол алгара. Ҭабуп ҳәа расҳәоит сҭаацәа, избанзар, даргьы сыдтәаланы исыцхраауан. Иара убас ирзеиӷьасшьоит ҳашьҭахь иааиуа актәи аклассқәа ақәҿиарақәа. Шәҩызцәа ирзеиӷьашәшьои? Ҳҩызцәагьы раԥхьаҟа иалырхыз азанааҭқәа рҿы, раԥхьаҟа изныло амҩаҿы аихьӡара дуқәа. Иахьа ашкол ашҭа ааиныжьуа сҩызцәа зегьы рыхьӡала исҭахуп ҳарҵаҩцәа зегьы ирасҳәарц иҭабуп ҳәа. Ҳара адырра дуқәа ҳазҭаз, амҩаду ахь ҳақәызҵаз. Агәабзиареи агәамчи шәымазааит, шәакәымзааит ҳаԥсадгьыл Аԥсынра. Иҭабуп даараӡа, иахьа ҳдырраҭара шәхы ахьалашәырхәыз, саргьы даҽазныкгьы шәыдысныҳәалоит ашкол шәалгара, анаҩс иреиҳау аҵареиурҭақәа шәҭалара, сгәы иаанагоит, шәыгәҭакқәа зегьы шәара ишышәҭаху еиԥш зегь наӡоит ҳәа. Иҭабуп. Ашколтә ԥсҭазаара иагьмаҷымкәа, иагьырацәамкәа 11 шықәса азыԥҵәоуп. Ирацәоуп ари аамҭа иалагӡаны аҵаҩы изы имҩаԥысыз ахҭысқәа: аурокқәа, аԥышәарақәа, аиҭакрақәа, аартра ҿыцқәа, ацәаныррақәа. Ажәакала, ашколтә ԥсҭазаара ауаҩытәыҩса ишьақәгылараҿы акыр ихадоуп. Аушьҭымҭацәа ракәзар, иахьазы насыԥла иҭәуп, дара ирзыԥшу рацәоуп, убарҭқәа зегь раԥхьа игылоуп алахҿыхра зцу ақәыԥшра. Нас ирзеиӷьаҳшьап ԥхьаҟа ацара, ирԥыло ауадаҩрақәа риааира, иқәдыргылаз ахықәкы анагӡара. Акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуан адырраҭара «Иахьатәи ашкол иагу иабзоу», абзиараз, анаҩстәи ҳаиқәшәараҟынӡа.